Kuno mwafika kuno ndi kumunda kwa mlimi amene analandira chisamaliro cha mtengo wa magede. Kubwera kwa project ya magedeyi ndinaona kuti kuli bwino ndisiye kupita ku kampani, ndizale mitengo yanga ikhalenso ngati kampani. Ineyo ndi ana anga kapena zidzukulu zanga kusogoloko azasale chimenecho. Ndimafuna kuti iwo azakhale nawonso kampani kusogolo. Chifukwa panopa mitengoyo ndinayo 300. Ineyo ndinatenga 100, mwananga anatenga 100, akazanga anatenga 100. Sonza kuti ndi mitengo 300. Kukacha mamawa ndimayamba kubwera kudambo kwanga kuno kana kumunda kuno kuyamba kuzungulira mitengo yanga kuiona kuti kodi mitengo iyi ikuoneka bwanji. Kodi mitengo iyi ikufuna mazi? Kodi mitengo iyi ikufuna ndipalire? Kukacha ndimalingalira zimenezo. Simatenga siku isanafike munda mwanga mwa magede. Kumbali ya ineyo ulimi wanga ndikuona kuti uli bwino chifukwa choti ndikafika kumunda kwanga ndimaona kuti kumunda kwanga ndikosangalatsa, ndipo ndimafuna kuti ndisanachokeko chifukwa choti zimene ndikazifuna ine moyo wanga zikutheka. Choncho ineyo project iyi yandipangisa kuti mwina ineyo ndisinthe mu zinthu zina. Maphunziro amene wawo amatiphunzitsa kuti tiyenera kukhala ndi dongosolo la budget. Mwina tikufuna kuyamba kuzala ulimi wathu wa chimanga, tiyenera tigule mbewu, tilime, tisose. Pa ulimi wa magede ndaphunzirapo zambiri. Ndaphunzirapo kuti mtengo wonena ti ndawusamala, ndikuti ineyo moyo wanga suzakhala chimodzimodzi chonchi. Moyo wanga kuzakhala wosinthika. Ndiye ine naona kuti kuli bwino ndizale mtengo wa magede, mwina nanenso nyengo zanga zidzasinthe. Kuna ndikonze za ana ena kubwera kumbuyo kusiya mwinaso za ine.